Bankada Fretilin husu Tribunál Rekursu atu kumprimenta ba akordaun tribunál nian ne'ebé hatama ona karta foin lalais ne'e. Iha kuarta-feira ne'e, deputadu bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati, hasoru malu ho ofisiais juís sira iha Tribunál Rekursu hodi husu tuir kona-ba kumprimentu ba akordaun tribunál ne'ebé bankada Fretilin hatama ona. Atu mai husu tuir ninia autu prosesu nian. Tanba atu prosesu ne'e kleur loos ona. Iha fatin ne'ebé de'it, kuandu iha ona akordaun Tribunál Rekursu, ne'e kan ita sé mak halo servisu ba Tribunál Supremu de Justisa iha Timor, ne'e Tribunál de Rekursu. Buat hotu mai ninia be, hotu maka ne'e, bermuaranya ne'e. Ne'e mak ita bolu trânsito em julgado to'o ona ne'e. Ne'e mak iha ona be akordaun do tribunál. Akordaun do tribunál loos kumprimentu de'it ona. Halo tuir de'it ne'e imperativu. La iha ema ida atu nem Prezidente da Repúblika, nem Primeiru-Ministru, nem Parlamentu, la iha ona ne'e. Ne'e rezerva eskluzivu tribunál nian. Agora seidauk iha kumprimentu. Kuandu akordaun sai, ema barbarak ko'alia fali. Entaun ami haruka karta mai husu aklarasaun kona-ba akordaun ne'e ninian. Ne'e mós la iha aklarasaun, ami-nia surat mai, la hatene balik para iha ne'ebé. I depois, horisehik ne'e ami lori fali ida mai, ami husu tuir buat ida be autu do prosesu ne'e agora la halo nu'usá. Loloos karik, ami kuandu haruka ami-nia pedidu de aklarasaun ne'e, ne'e juís relatór ne'e maka responde ona ami-nia. Mas ami ohin mai husu atu hasoru juís relatór para ami husu tuir ami-nia be prosesu ne'e halo nu'usá, mós ohin la simu ami ida. Agora ami buka tuir nafatin. Prosesu ne'e labele demora hanesan ne'e. I ami hatene tuir katak ami ne'e iha razaun. Ami kaer tuir be Konstituisaun. Ida-ne'e hanesan bahasa Indonesia tidak dapat diganggu gugat. Ne'e imperativu. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o ba. No prosesu atu fó kumprimentu ne'e tenke kumpre, tanba tribunál nia akordasaun seidauk legalidade, no kualkér lei ida iha asaun koativa. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.